Yo tenía unos compañeros que cuando estábamos en la clase y sonaba la sirena, ya tenían ganas de irse corriendo. Y una maestra quejándose. Es que escucháis el sonido de la sirena y se ponéis locos. La clase acaba cuando yo lo diga. Y yo aguantando la risa. Y después cuando salía de la clase, todo el camino riéndome.